Gudde Moien alleguerten! Häerzlech wëllkomm a mer begréissen de Lëtzebuerger Philharmoniker an d'Dirigentin Anna Rakitina. Mäin Numm ass Martina an ech sinn immens frou, Iech haut hei all begréissen ze kënnen. Ech huelen Iech haut mat op eng Insel, vun där mir déi wonnerbar Natur wäerten entdecken. An hei gesitt der se schonn. Ei, ass et net schéin an der frëscher Loft, d'Sonn déi schéngt an de Wand dee. A wat war dat? Eng Drëps ass op meng Nues gefall. An hei nach eng Drëps, déi de Bierg erof fléisst, tëschent de Steng. An se gëtt ëmmer méi séier, bis se zu engem grousse Floss gëtt, deen an d'Mier leeft. An do op d'Mier schéngt d'Sonn, feiereg a waarm, an déi kleng Drëpsen, déi gi lues a lues méi liicht a ginn erëm zu Wolleken, bis et iergendswann erëm reent an eng Drëps op meng Nues fält. An déi aner Drëpsen, déi sickeren an de Buedem eran a maan sech et do gemittlech. A se ginn eran an d'Wuerzele vun engem Bam, dee frou ass, dass en ze drénke kritt, fir dass e gutt ka wuessen an d'Holz staark gëtt. Wat sou eng Drëps Waasser awer alles matmécht! A wéi vill Elementer si op hirer Rees begéint. Waasser, Äerd, Holz, Metall a Feier, dat sinn d'fënnef Elementer, aus deenen déi ganz Natur besteet. An d'Waasser, wat an de Buedem sickert, gëtt gebraucht vun alle Planzen, déi aus dem Buedem erauswuessen. Bei enger grénger Wiss, do gesäit een, déi huet genuch Waasser an och genuch Sonn kritt. An um Feld oder am Gaart kënnen dann aus dem Buedem eraus Gromperen, Zalot, Tomaten oder Paprika wuessen an déi schmaachen eis da lecker. An ënnert der Äerd, wann ee ganz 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 laang géif buddelen, do ass d'Äerd ganz gliddeg, wéi gliddeg Steng, déi dann aus engem Vulkan erausgeschoss kommen. D'Natur ass schonn eppes Wonnerbares. An dat huet och de Musekskomponist geduet vun der Musek, déi der grad schonn héieren hutt. An dat war de Ludwig van Beethoven. An de Beethoven ass gären an de Bësch spadséiere gaangen a seng Léift zur Natur huet en a senger sechster Symphonie ausgedréckt. Komm mer lauschteren se elo weider un. Ass d'Natur op eiser Insel net wonner wonnerschéin? Virun allem eis Bëscher mat de ville Beem, déi schenken eis ee vun de wäertvollste Materialie wat mer hunn, an zwar d'Holz. An domadder kann ee ganz vill Saache fabrizéieren, wéi zum Beispill Museksinstrumenter. Komm mer kucken eis déi heite mol un. Hei hu mer eise Konzertmeister. Aus wat ass Äert Instrument? Maja, dat ass aus Holz, aus Äichenholz. Wow! An déi doten? Ah, voilà, dat ass Fichtenholz. Wow! Sou vill verschidden Aarte vun Holz gëtt et. Déi hunn och ganz vill verschidde Fuerwen. Wann der hei emol kuckt bei de Kontrabass, dohannen ass een, dee méi donkel ass, an deen heiten ass zum Beispill méi roudelzeg. An dat doten ass e Stéck Holz, dat op der Säit hei, dat hei vir ass nach en anert Stéck Holz. An déi mussen all esou flexibel zesummegesat ginn, dass en Instrument entsteet mat engem schéine Klang op senge 5 Säiten. An dee lauschtere mer elo mol. En Applaus fir de Kontrabass! Wéi der gesitt, sträicht ee mat engem Bou iwwer d'Säiten, also ginn dës Instrumenter hei Sträichinstrumenter genannt. An dat sinn alleguerten déi Instrumenter, déi der hei gesitt, d'Geien, d'Braatschen, d'Celli an d'Kontrabass. An dohannen hu mer och Instrumenter, déi aus Holz sinn. An zwar sinn dat d'Fagotten, d'Hautboisen an d'Klarinetten. An do gëtt dra geblosen, also sinn dat d'Holzblosinstrumenter. A ganz dohannen hu mer d'Perkussiounsinstrumenter, a vill dovunner sinn och aus Holz gebaut, wéi zum Beispill de Xylophon. Do gëtt op Holzstécker gespillt, déi ënnerschiddlech grouss sinn, vun deene méi grousse Stécker bis op déi kleng Stécker. Domadder kann een da méi déif a méi héich Téin spillen. Komm mer lauschteren emol. Applaus! Haut hu mer och eng Harf an e Piano am Orchester dobäi an déi sinn zum groussen Deel och aus Holz gebaut. An dohanne gesitt der Instrumenter, déi sou blénken. Mengt der, déi sinn och aus Holz? Nee, gell? Majo, aus wat déi sinn, dat kënnt der iech scho mol iwwerleeën, déi kucke mer eis méi spéit un. Mee wat gëtt dann nach alles aus Holz gebaut? Sot mer mol bëssen. Jo? Jo, genau, Still. A wat gëtt et nach? Sot mer bëssen. Jo, Haiser ginn zum Beispill aus Holz gemaach oder och Pobeier. Kuckt iech emol ëm doheem oder am Klassesall an do fannt der ganz vill d'Element Holz. Sou e Bam schenkt eis awer net nëmme wäertvollt Holz, mee och Sauerstoff. Beem, Planzen, déi saugen an hire Blieder Waasser a Sonnestralen op wéi e Schwamm a wat erëm erauskënnt, ass de Sauerstoff, d'Loft déi mir ootmen. Ouni Beem kéinte mir also mol guer net ootmen, sou wichteg sinn déi fir eis. Gitt emol an de Bësch an otemt déif an. Op eiser Insel hu mer och ganz vill Bëscher a bäi engem vun deene mussen nei Beem ugeplanzt ginn. An ech weess schonn direkt, wien eis dobäi hëllefe kann. Déi Instrumenter hei, déi gehéieren bei d'Schoulklass vun de jonke Fierschter. Déi wësse ganz genee, wéi e sech gutt ëm de Bësch këmmert. Komm mer ruffen se mol. Hoffentlech hunn se eis héieren. Si weisen eis hir Léift zum Holz mat Biller, déi si selwer gemoolt hunn, a mat Musek, déi si selwer komponéiert hunn, selwer erfonnt hunn, zesumme mat der Komponistin Rachel Leach. Loosst iech elo also op hir Musek an a lauschtert och gutt no, wann d'Musek ganz roueg gëtt a si eis an e Bësch entféieren. Si hunn eis Wichteges ze soen. Do kommen se schonn. Dat do war jo wierklech super! Gesitt der, wat fir en Applaus! Wow! Lo sinn ech awer virwëlzeg, e puer Saachen ze wëssen. Raphaël et Elena, Qu'est-ce qui t'a le plus plu dans la création de toute cette musique? C'était génial, j'ai beaucoup aimé qu'on a pu composer cette musique nous-mêmes avec Rachel. Ce que vous avez entendu, c'est notre musique. Maja, ech hunn d'Elena gefrot, wat him am beschte gefall huet, an huet gesot, déi Musek, déi der héieren hutt, hu si selwer geschriwwen an zesumme mam Rachel Leach, mat der Komponistin. Et Raphaël, toi, qu'est-ce qui t'a le plus plu? Euh, pendant les répétitions, on pouvait toujours ajuster s'il y avait quelques problèmes. Et aussi quand on est venu à la Philharmonie pour répéter, on avait vraiment l'impression d'être de vrais artistes. Voilà, an den De Raphaël sot eis also, dass se an de Prouwen ëmmer gutt hu konnten un hirer Musek schaffen an an der Philharmonie hu se sech wéi Artiste gefillt beim Prouwen. Hello Rachel, how did all of this come about? Well, hello everybody. Um, we first met in January and we drew a picture of a tree. Si hunn sech also mat der Komponistin am Januar fir d'alleréischte Kéier getraff an da hunn se mol e Bam gemoolt. And it took us about 10 seconds to draw this tree. And what they didn't know is everything that happens in the piece came from that tree. Si hunn de Bam séier gemoolt, mee dono ass all Iddi vum Museksstéck aus dësem Bam eraus entstanen. And the song, the lyrics, all of the patterns that they made were all composed by them, and all I did is write it down and jump about a bit at the front. Dat heescht, alles dat wat der héieren hutt, och den Text vum Lidd wou se gesongen hunn, kënnt alles vun hinnen an d'Rachel huet dann alles opgeschriwwen, fir dass et mam Orchester zesummen da geet. Villmools Merci! Bis herno! Dat war jo lo dann eng gutt Saach fir de Bësch. Et sinn nei Beem geplanzt ginn an elo kann de Bësch erëm gutt wuessen an alles. An, oh, wat geschitt dann do? De Bësch brennt! D'Holz brennt! Oh nee, mir mussen d'Feier läschen! Wat brauche mer da fir d'Feier ze läschen? Waasser, jo genau! Da komm mer maachen elo, dass mer hëllefen der Natur, dass et reent. Mir maache elo de Klang vum Reen no. Stitt op an ech brauch är Hëllef. Alleguerten opstoen, mir maachen elo sou, dass et reent. An eisen Orchester hëlleft eis och dobäi. Oh mei, et brennt jo wierklech! Fir d'éischt reiwe mer eis Hänn uneneen, wéi wann et ganz liicht nëmme géif reenen. Jo, ganz gutt. An da schnipse mer e bësse mat de Fangeren. Jo, ganz genau. Ganz gutt. An da maache mer e bësse méi e feste Reen, esou iwwert eise Been klappe mer. Jo, ganz gutt. An et soll donnere, mir sprangen eng Kéier. Nach eng Kéier, méi fest, méi héich. Richteg donnert et. Jo, et schéngt ze hëllefen, et reent. Da komm mer schnipse erëm e bëssen. Jo, ganz gutt, eise Brand ass geläscht an de Reen, dee kann sech lues a lues erëm verzéien. Super, villmools Merci, lo kënne erëm nei Beem entstoen, da kënnt iech erëm sëtzen. Mir hunn de Brand geläscht, villmools Merci. Oh mei, oh mei, oh mei. Wat huet d'Waasser awer eng Kraaft! Wann et esou vun de Wolleken erofreent. Mee d'Wolleke sinn u sech just eng Tëschestatioun vum Waasser, wat op Wanderung geet. Déi kleng Drëpse muss ee sech nämlech virstellen, wann déi de Bierg eroffléissen, doen déi e Rucksak un. Sou, se maachen sech prett an da geet et de Bierg erof an duerch de Floss. An dann huelen se lauter Saache mat an hire Rucksak. Allez hëpp, bëssen Zink, bësse Silizium, bësse Mineralien aus de Steng a ganz vill Salzer. An duerno, wann d'Waasser am Mier endegt, duerfir schmaacht d'Mierwaasser salzeg. Wann d'Sonn dann op d'Mier schéngt, da leeën d'Drëpsen hire Rucksak of, loossen déi schwéier Salzer am Mier an da kënnen se ganz, ganz liicht ginn an erëm zu Wolleke ginn. An dofir, d'Waasser wat vun de Wolleken erofreent an zu Flëss gëtt, dat schmaacht net salzeg, mee dat nennt een Séisswaasser. An am Séisswaasser an am Salzwaasser fanne mer lauter Fësch, Delfiner, Waler a Korallen, déi de Mieresgrond dekoréiere wéi Blummen. An iwwert dem Mier, do geschitt och ganz vill. De Wand, dee kribbelt d'Mier, këddelt déi kleng Drëpsen an déi fänken un ze wibbelen. An dann entsti Wellen, déi fir d'éischt méi kleng sinn an dann ëmmer méi grouss gi bis ganz vill Schaum entsteet an e ganze Rhythmus, well d'Mier ass ëmmer a Beweegung an dat héiere mer och an der Musek. Mer lauschteren also elo d'Musek vum Komponist Benjamin Britten. Dee bréngt eis bei d'Waasserfäll an d'Flëss vun eiser Insel an dee léisst eis déif an de Mieresgrond andauchen. Eis Elementer, déi ginn awer net ëmmer gutt eens mateneen. Heiansdo kämpfen se richteg mateneen. Mir hunn also gesinn, Feier kann Holz verbrennen. Wann awer méi Waasser do ass ewéi Feier, da. gëtt d'Feier geläscht an d'Waasser huet gewonnen. Oder wa méi eng staark Loft do ass. Eng Käerz op engem Gebuertsdagskuch, déi kann een einfach ausblosen. A genau sou wéi mir brauch d'Feier Sauerstoff. Wann een also e Glas iwwer eng Käerz mécht, da geet d'Feier aus. Mee d'Feier ass esou e faszinant Element! Dat Knécken a Knake vun de Flamen am Kamäin oder am Lagerfeier, deem kucke mer ganz faszinéiert no. Awer net ze vill no kommen, well wee sech verbrennt, dee weess, wéi vill ee sech mam Feier ka wéi doen. Eng Feierquell ass awer déi, déi fir eis am aller allerwichtegsten ass, an zwar d'Sonn. D'Sonn ass u sech näischt aneschters wéi e risege Feierball, dee ganz wäit ewech vun eis ass, an awer no genuch fir eis seng Wäermt a seng Sonnestralen ze schenken. An ënnert der Äerd, do ass d'Äerd ganz gliddeg, gliddeg Steng. An déi kommen aus engem Vulkan eraus, an dat héiere mer och an der Musek, wann d'Äerd blubbert, d'Feier blubbert ënnert der Äerd a kënnt erausgeschoss, an dat ass en immenst Spektakel. Eis Elementer kämpfen also heiansdo mateneen, heiansdo schaffen se awer och zesumme fir eppes Wonnerbares ze erschafen. A sou ass et mam Feier, mat der Äerd a mam Metall. D'Metall ass u sech wéi an der Äerd dran verstoppt an engem Steen. Sou wéi d'Waasser aus ville klengen Drëpse besteet, muss een sech virstellen, dass e Steen aus Metall entsteet, dee sech ganz fest un der Äerd drun hänkt, wéi eng fest Emärmelung. An da brauch een d'Element Feier, fir dass d'Metall sech léist, wéi wann een e Kichelche mat Schockelas-Stécker an e Bakuewe setzt, da schmëlzt de Schockela an et schmaacht een e besser eraus. Wann ee wëll Metall schmëlzen, do brauch een awer méi wéi e Bakuewen, do brauch een zum Beispill en Héichuewen an enger Schmelz. An da kann een d'Metall ganz flësseg gi loossen an et dann an eng Form géissen. Fir et esou ze formen, wéi een et wëll. An dann huet ee besser, déck Hännecher unzedoen, fir dass een sech net verbrennt. An esou kann de Schmadd zum Beispill dann mat engem Hummer op d'Metall dropschloen, fir déi Form ze erginn, déi e wëll, zum Beispill den Houfeise vun engem Päerd. Hautdesdaags ginn et awer Maschinnen a Walzen, déi d'Metall beaarbechten. Do man se zum Beispill mat Walze ganz ganz platt d'Metall, sou wéi wann een eng Pizza mécht, wou een den Deeg ganz ganz platt wëll maachen. Wann een Sëlwer oder Gold beaarbecht, flësseg mécht a formt, da kann een dorauser zum Beispill eng Flütt bauen. Fréier waren d'Flütten aus Holz, bis dass e gemierkt huet, dass wann se aus Metall sinn, dann hunn se méi e kräftege Klang. Komm mer lauschtere mol der Flütt no. Applaus fir d'Flütt! A wann ee bestëmmten aner Metaller ganz platt mécht a gutt formt, dann entsteet Blech, dann entstinn Blechblosinstrumenter. An do hu mer Trompetten, Trombonnen, den Tuba an d'Choren. An déi hunn och e schéine kräftege Klang, duerfir kënnen se hannen am Orchester sëtzen, well vun do aus héiert een se och gutt. Komm mer lauschteren hinnen no. Applaus! An hei bei de Sträichinstrumenter hu mer och Metall. Jo, ganz genau. Déi Säiten hei op der Gei zum Beispill, déi sinn aus Stol. Dobäi gëtt d'Metall also net platt gemaach wéi eng Pizza, mee ganz laang gezu wéi Spaghetti. Domadder huet dann eng Gei mat stole Säiten och méi e kräftege Klang. A bei der Harf a beim Piano, déi hunn nach vill, vill méi laang stole Säiten. Lo lauschtere mer se alleguerten zesummen, also d'Harf, de Piano, d'Sträichinstrumenter, d'Holzblosinstrumenter, d'Blechbléiser an d'Perkussioun. Sou, lo hu mer also all d'5 Elementer kennegeléiert. Lo sinn ech awer nach virwëlzeg, mat eiser Dirigentin ze schwätzen. Dear Anna, can you tell us, what do you like most about conducting? Wat huet si iwwer d'Dirigéieren am meeschte gären? Hello everyone. So honestly I love very much the music that's written for the orchestra, the symphonic music and bring it to life in, in this, on the stage together with so many wonderful colleagues. It's always feels like a real miracle. Déi ganz schéi Musek, déi geschriwwe gëtt fir Orchesteren, fir Symphonieorchester, déi huet si immens gären. An dann se op enger Bühn opzeféieren mat wonnerbare Musiker, dat fillt sech fir si, fir si wéi e Wonner un. And what advice would you give to young people who would want to be musicians, to play music or to conduct an orchestra? Well, first of all, uh, just enjoy it because music is, is something very special in our lives and it always brings joy. And yeah, as music is all about listening, just try to listen to everything that surrounds you, to nature, to people, to, to musicians, come to the concert hall and yeah, surely listen to your parents as well. Ech hu si gefrot, wat si de jonke Leit géif soen, déi wëlle Musek spillen oder dirigéieren. An do ass et wichteg, vill Musek ze lauschteren, dobäi Spaass ze hunn, Instrumenter ze entdecken an ze léieren an och a Concerten ze kommen an och mat den Elteren da schwätzen, fir dann Musek kënnen ze léieren, Instrumenter ze entdecken. Villmools Merci, thank you. Thank you. A propos, no der Virstellung kënnt der am Foyer d'Instrumenter, déi der op der Bühn gesitt, alleguerten probéieren. Si sti prett fir iech dobaussen. D'Musiker vum Orchester, déi ginn dono an de Foyer an da kënnt der d'Instrumenter selwer upaken an och selwer spillen. Sou, also ech wëll awer och elo Dirigentin sinn, Dirigentin vun der Natur. Mam Zauber vun der Natur a vun de 5 Elementer kënne mer bestëmmt eppes ganz Schéines entstoe loossen. An ech weess och ganz genee, wat mer kënne maachen. Eng nei Insel kënne mer entstoe loossen. E Vulkan, deen ënnert dem Ozean erauskënnt a blubbert. A wann deen dann eng Kéier iwwert dem Waasser ofgekillt ass, dann op enger neier Insel kann neit Liewen, nei Beem, nei Planze kënnen entstoen. An dofir brauch ech Är Hëllef. Stitt alleguerten op, mir ginn all zu Dirigente vun der Natur! Super! Fir d'éischt sträiche mer mat den Hänn iwwert de Buedem vun enger Planz. Voilà, maacht mir no. An dann heemele mer e Bamstamm. Voilà, dat heescht also, et ass Äerd an Holz. An dann maache mer eis Hänn, wéi wann flësseg Waasser tëschent eisen Hänn wier. Super! Vu vir wier et dann Äerd, Holz, Waasser. Super! An dann Metall, wéi en eisent Gitter. An dann Feier, wéi wann gliddeg Flame vun eisen Hänn géifen erauskommen. Vu vir wier et dann Äerd, Holz, Waasser, Metall a Feier. Super, dat ass den éischten Deel. An elo klappe mer 6 mol an d'Hänn. Kuckt eng Kéier no, ech maan iech d'vir. Weist eis är Kraaft, weist eis är Kraaft. Voilà, elo ass et un iech. 3, 4, weist eis är Kraaft, weist eis är Kraaft. Super, ganz gutt. A lo vu vir eisen Zaubersproch mat der Äerd. Sidd der prett? Sidd der prett? Super! An Äerd, Holz, Waasser, Metall a Feier, weist eis är Kraaft, weist eis är Kraaft. Äerd, Holz, Waasser, Metall a Feier, weist eis är Kraaft, weist eis är Kraaft. Schwätzt mat mir mat, Äerd, Holz, Waasser, Metall a Feier, weist eis är Kraaft, weist eis är Kraaft. Äerd, Holz, Waasser, Metall a Feier, weist eis är Kraaft, weist eis är Kraaft. Super, villmools Merci, da kënnt Iech erëm sëtzen. Lo hu mer also en Zaubersproch. Ausgeschwat. Na kucke mer, ob elo gutt funktionéiert huet. Mat der Musek vum Arthur Honegger a sengem Stéck Pacific 231. Den Honegger, deen huet Lokomotiven immens gäre gehat an huet e Stéck geschriwwen, wat fir d'éischt lues ufänkt an ëmmer méi séier an ëmmer méi séier an ëmmer méi séier gëtt a vläicht kënnt da lues a lues vun ënnert dem Ozean eisen neie Vulkan, eis nei Insel eraus. Wee weess? Ma dat huet jo wonnerbar geklappt! Eis 5 Elementer hunn eis eng nei Insel geschenkt, wou neit Liewe lo kann entstoen. An och ouni Zauberei kënne mir hëllefen, dass d'Natur hiert Gläichgewiicht behält a mat all deem, wat se eis schenkt, mat allen Elementer gutt ëmgoen a gutt op si opzepassen. Lo feiere mer also alleguerten zesumme mat engem feierege Feuertanz, zesumme mat de jonke Fierschter, mat de Lëtzebuerger Philharmoniker, mat der Dirigentin Anna Rakitina. Mir hoffen et huet iech gefall. Merci dass der dobäi waart a mer hoffen iech geschwënn erëmzegesinn. An elo eise feierege Feuertanz, Danza Ritual del Fuego!